Mi waan sleep wid frass. Or mi waan go bun more ganja, cause cyaan manage fi just siddung so. Mi waan go bun ganja and wait till lunchtime come too. Mi waan lunchtime fi come too. Every day. And gone wid some pickney over so. Gone, gone gi dem ganja fi bun too, cause dem love ganja, yuh know, and waan ganja, yuh know. Mi, yeah, mi likkle and rude, yuh know. Mi have it. Going to bed now. Alright, good night. Good night, Leng. It was a good vibes having you here, Leng, yuh know. See you soon, yuh know. Maybe tomorrow or so when yuh wake up back, yuh know. Yeah, but rest well. But, yuh know, after that one, I will flick it and stay so, yuh know. Oh, good morning. Thank you for the good morning, Leng. One bad Leng, yuh know, man. As yuh do that, mi a go put on some water pon di fire right now too, yuh know. Fi mek some coffee, yuh know, good morning deh, yuh know. Believe, no, man. But yeah, man, di elder did a teach wi and a mek wi know seh, yo, di weed ting a nah too work, yuh know. Cause unu brain young and rare, yuh know, but wi a pree seh wi know it all and di weed, mi a pree seh weed a mek mi smart a school and